ni bi dimaso me karola tili lulu ndukundita domande alibe kundani menu bebe ja alala microphone le mute science bang janning be cool datla drame kunda alala microphone mute bang jabang kunda fana drame kunda ba drame kunda nding alala microphone mute bari drame kunda ba alla microphone mantra mute rinde jabang kunda fana alala microphone mute bang I don't give it. jabang kunda Naam. alala microphone mute bang janning be cool datla yo nga fati kundankulu mawuluge wolubi minto sise kundankulu fana be janne yo lamora lo be duniya fanna bela kala kala mutande ko be lamoro na lamoy dinkira bato su bantaba radio men kanali fonyo kuno sibitulu wura rolla ne arabalun wura rolla barde masilun womun nin dindingol leti dindingol la wurara man talela adungo kuma tabakele bi wala be kala dimasi labanti bayri sama tanaw sunkaro be datla adun sunkaro kono te muranam fonyo kono be menkela don na kacha kotol men yalon ko tambita no be muranu wala kan isaje butu nin dimasi lungulu sita don ning aliye lamoy teleng woro wula Swedish tumo tele woro Angleterre nga kacha kotolu menu nane menu ke drong albe kala e moylale andung bi ndukundita domandi barabe wala nyama bayri dimbalu be fanna bela wala tinnan ka nyobatule nyin kama akulu kana fo bake kundal menu be bijang bari sila ngalon ko kunda jamal be jang bari nyabe fati kundala le nyabe konte nyolu fanala menu be nye konte kundaje andun nyabe drame kunda bala nyabe jaban kunda la sise kunda ni drame kunda ndim fana utubutun saye ngale be nin sene be menkele rong al dindul lañe julu dima memo sona mariamati be wole kela je folo jannin ka kulu dati oto sona mariama dindulu kidimandi bang jannin be kul datla
be dame be madi arinne birin sona Mariama nata adungaje ko ha dindon be damen to bide be madi aren bakere de gelo be kundade be to le sai ngaje dindon be gella o dum ningal be gelo la o kadi yande fanaide lamoy la be dunya fanna bela afele silam futata banta bato kunda be janga be nin sene bari mbe menkela folo janninte ka fo molu men be suudu kono su kono ko fangol le ba fola jumal le be su kono saye ninga kudu dati saye alisala diamuran la adibo detering wala malikana alisaya la microphone alibo muting isaje silang mina tala su kono le molu men be ge wulu fangol le ba fola jumal de bege jannin te ba fola jumal de bege bari ninga ko ale latifu sayen tale lala beskerinde sayen adi nyanta sila ladi yem ku dulato ali kana mamande ni drame kunda dim fana jumala moti Lukman Mustafa la moti Mustafa abe madiare mbakela abe bulo mala Mustafa nyegele ngamora ngabulo me kodi abarka bake Mustafa minalia jannin kana sayinga alisi ila moy dron ngakulu dati nin tata fo drame kunda ba membe Birmingham UK sayinga jube jumalle be drame kunda ba jumalle be woto Kausu drame ale buloma kausu drame kodi kausu drame ni jumal be drame kunda Fatumata drame ale buloma kodi anin jumal silang Lamin drame ale buloma Allah ne talo nya ka tugi jalalde malo mune kata bi bari butum jumalle be 6 sekunda Hawa Sise ali buloma Hawa Sise ni jumalle be 6 sekunda Abdul Latif Sise ali buloma Abdul Latif Sise fana he ni wobota je batunga ta fo Sweden fana ngaju be Fati Kunda jumalle be Fati Kunda Jumalle be Fati Kunda Mariam Fati Ali buloma Mariama Fati woni Juma Tabora Fati ali buloma Tabora fanaye ngadun tambalu soto menni ya lonko ibe konte kunda bari mbatunga jande ma fantale mane amila bari ngamire fongol sa fono le jumalle beje konte kunda jumalle beje ma fanta konte ali buloma ba fanta konte fanani juma Amina konte ali buloma o fanaye sila ngamira mbebe janne bari mennu tuta koma wolu fana fonsi tolufo abe wonyama dolu be tamadulal to adundulu katra kudole kunna dimasi lungulu kadukundi janni be futala banta bato dolu kakete janni be futala banta bato ka tra su kuta utumon tolu janjanta fang bari aske wonyama nyawanya ngata fu sao kunda membe Belgium Mariama sao albuloma Mariama sao bang ate janyawnya andung wodula kilum fanato
esa sao fana be jali buloma o fana e Italy fana nga do fana soto tole o fana tijambide bari ka fa e badbu jalan kodi ali buloma jalan fana e yo sayin dindindu aliya kala muta bidi maso ni wobota la dron sunkaro le bina adun sunkaro kono jamale beje menu ya lonko e katra sundi malo nyomi ko be ka sum bari ni amanke woto molu be ka sunne bari woto modum konko katra keri konko kam molu muta nin ko bina banta bato wobe kole alade wala tinda sunkaro kono ntinano banta bato bari akita jawo nyama dron nin tele woro wula sita Swedish tumo wala mu tele woro ti Angleterre nin ali nya soto keno alisi tralla suo kono alisi ajube nga kacha koto lu men ke yembe kala murla wol fana kanne isaje butun men ye nya soto keno wol si kali wojube butun nin sunkaro botala mina na murla nga tenten komen kake nyame andun jannin ka kudu dati fonga molu tentuni jayi mendu fana lonko e katramfe andun e kamako roke bake kana adol kandandi aninke tankandi dunia fanna bela nimbe fonyo kono molu katranye Facebook ani YouTube mendu ya lonko e nim molu katra saferola oto mari nyolu fonsi tentuni Kelemes darling, selta la yolula, samyonata da mengi balinge darling samba, tilu volta santo la bellata saying. Kelemes darling, selta santo koteng. Kelemes darling, selta la yolula, samyonata da mengi balinge darling samba. Santo, la bellata sai.
denkilo de aliye wonnole de kelemes talin kodi wala mu andun birin kelemes talin a selta la julola sanjo nata tumo men na dron gibale we talin samba bar birin gibale we talin samba tilo wulta santo tumo men na dulabe gyata kelemes talin a selta santo kotenke bari kunindin fana be jede ngalo ngali o kunindin fana la denkilo no la de men kata siri bulo kan akafa ba ma ko mama ajube mentanya kodi o kunindin tondi kale anka wala mu to nyati sai batunga kale anka sambanan ngalla moy kabring kale anka biring akuliya ta tumo menna ka tanda ba mala ko sayen tebe lamen de fana menta da silang bari batunga kale anka sambana silang jandin ka tenten kale anka fila kana wala mutu nyati kale anka dindingu tatasi no yirbulo kan aka wuri santo aka bama yako mama ajube menta nyame sai dindingu mina talilala andunde talila akumata bake nunto na mulu meni alonko wati janjanjan ikasi katalula dindingule wuraro otali lalu amukulel tumeni alonko ikumata bake andun ntolufana sai ntolufana nyantale kasi kamira katu wulu katalulu menula itolula tumula kurumeli bekerin ikatalimula ikawolele misale tumudo asike suboluti mais comme gasonglu men be wulo kono anen kunulu nyewolu manya fengolu ikatadum ke wolte bari ni ajube ufanya manya fengolu kunulu nyewolu wodu ka kamfo adama dinu kam memmoy bari ke mirale etolu fengolu damadu ibe siri isaje yemira isafo suludin sang bari alon suludin sang ulubika dia munyoye ka kamfo kamome alon ko isamwe bari wuta lulu ka kementi ika dia mumem fo dia mume alon ko adama dingulu fonglu damalo ni be siring inyante hakilo tula mune kuluto katu ndale be siring alinyantale aliyeke badinguluti aliyeke kafunyoluti aliyeke terolti alikali nyoma koi
andum alkali hina nyoye alkali al hakilo tu nyoye min kube kerin drongo amuri be kali wuli alkali nyoma ko yi na nundu mul ka wole ke wala te ne ka dia mutta lingol la bar niya moy kamera nungo fu ka wula kono fengol lef andum wala te na sayen tulu fana bi nyantalen kali si ngamira mfadanga talingul la talon men ya lonko bi mune kulbe kerin andu nin tata fo sangi jama ningal tul fana tata faale keba yata utumo ba keba fana keba ta kubur sai ata kala sino la katalimul la de fana be kala tarasirin banta batole fana ngal lamoy nyin kunda do bela isaje atul fana kala talimul la andu wota lulu ali fana si mira nole katun sai ali be dulal menuto ali kata karam muto kudu men ka keje ali simira nole ali yake talimulti wasike kuti me alonko asibete abake yo ntalin e ka fanyadi talin dima bari drame kundan dindrone be alala diamoron bo mutu bang isaje ningali nyininka ali singabi si sekunda malo munebe jebi de alla dulato de geman tara tenkundinde akatumma mannale malo muneketa adman alla computer bang fo mobile le bal bulu bang amal lande kude akatu borin dale bari si sekunda albe mutrin albo mutrin ba anin jaban kunda fana be mutrin ne din talilla kon talin alika jabi nyadi Talin dima. Kotenke. Talin dima. Kotenke. Yo, nali ofo wakadiante nede nali kontalin dima. Yo, saye ndari be lamoy la tabi ngola alala microphone mute. Aliye gedete isaje makon kana naje katu niwo keta drone. Allah ma kawnu bebe fintila le tali la wato molu tamoy la inde kiri si sekunda ali mute Fati kunda fana e mute drame kunda ba e mute drame kunda ba ali mute jaban kunda fana ali alala microphone dete jaban kunda anin si sekunda na la microphone de taban amande de makan ka bonan gele de yo sai ali lamoy talin bayar al konyel kon talin dima sai sa te dole mu damen to ya lonko da fa wol beje da fa me alon ko jato beje samo beje susulalu fana beje modu fana beje bari mo membe nyin dulanto ayala korda deda ala korda nyin ay lansa nyimma bala kala korda la andun ay kembu yiro leta nimbe dia mola anka kumul menu fo alisi safe nin tali labota alisi nyininka nin kumala beje alma men kotolo kato kumata bake alikala lonka kumumem fo kome nyi wulo nyin kono waran suwe nyin kono dafe wole beje ngafo nu samol beje jatodu kata dafe mkutondu susula fana beje bari mu men beje ala korda nyi ay lansam bete dolu ka fa carte bete le lo ala korda la aya sansan walla bari ni fonyo boyta fonyo ka la lansango boyi atata samoya ko na lansango tumotu maninga deda etle ka boy samo kai hani ntebikela lansango boy de susula atedun abedo yare nyaonya bari sato be kono akata fu moli ko atele sembo warta fengo beti atele ka wo korala wo ke banyi na korda lansang do boyi muru kay susula bari te sembo be do yare nyame ni wuno kono jato do be jang samo do be jang
ite siwar ite sembo siwar to nyadi kanyi lansango boy akoy ale malong dele kanyi lansango be boy yunu be mem pele jandere sembo warte bet birim fonyo yo moy fonyo kam fatal de katung fonyo le ka wole sembo wata wole ko lansango boy bari a moy susula kabaku aba fula ko atele ka lansango boy ha fonyo ko ya libatu hana fintito na fintita be men kala la ngalon dum kilim birin susula fintita don fonyo kamfata susula fe kirindi kiri titi susula ba fala wande koru hakilotude melan samlu boylande hakilotude ni lansam mem boyta ko fonyo image ko nga foy ne mandaga fele ngam wala lansam be boy silang we fonyo ya fe wole nyama ya samba anat na dum dinko kono bira dum ta dinko kono atuta woto fo fonyo tenkunta tumo menna birim fonyo tenkunta tumo menna afinti kuta nan anata e ka ko bare susula ite ko sembo wata itele kanyim fengol beboy sai ngamoy fonyo e xfe ibe wurla bulu be kumbole ka fay wande koru na lansa membo yi ko tele oboy na yiri membo yi ko tele oboy fonyo ko alibatu kaboluna nim fonyo babe feri susula be ka hanyila findila de imagine nim fonyo babe boyrin tumo men na don ibuka susula duje talen janne bari bi fonga talen da njang bayri mo jamala be je men yalan ko bita nafilo la bi wuraro talen konkoron don kos e ka fa nyadi Talen dima. Kotenke Talen dima. dulado lambe diamron be bitirinde alla diamron be derinde de ngaje ko fati kundankulu anin drame kundanding anin jaban kunda mawul be moy biring ba fala ko ka fa nyadi bare sai si sekunda fana isila yo butung kumale beje bang Allah fita nginin kala ngam dole ge batung ngata drame kunda bale folo ya bulo wulindi ngata drame kunda bato ngajube katung dole folo ya bulo wulindi woto na sajube Mariama drame mona sibo ko nyadi Mono manya mafangul. manya mafengolu abeta tabake alifana wo safede ako manya fengolu jumala lo mune mu manya fengolti Adi definitely no. alima lo mune mu manya moti je me yalo angale count ali alo ne ka fo mune insects yo ali wo safe kodi sama kote ni modo yo fale nyala manyaman fengolu alisa donko wolmu mune fenti mbatunga ta jabankunda ngajube jabankunda fana ye bulo wulende de kodi Allah fa mune nyinin kala jabankunda Mune susuba. mune Susuba. susula susula kodi asafe ku susula atomu wolete susula mole beje bang meye susula lombang jumale tabora ya bulo wulinde munen susula te tabora tabora ko nyadi mela ko momoyde isa fono Swedish count ni alo mune mu susu lati nte sa fono enyuni angale count mune susu lati tabora miga batu ngajube fudo ba fono la angale count ba ngajube si sekunda e bulo wulindi si sekunda mune mu susu lati hani mbatu ngabori ba ngata drame kunda ba ngaje sai jumale katu woto fana alimeta diamo laje batu mo sabale be bulo wulindi bari batu ngajube ba ngafolo bindi Mariam ayto diamo tale sibo diamo tale sai ngajube ba batu nga kawsu jube ba ngawta folo bang kawsu mune mususu lati Mosquito. yo ali hamwe mosquito
aha bari tabora fana memfo wala mu de mosquito Swedish county ka fine miga wala atinna ataya tolon Swedish county to aliburo ma tabora fana aha tabora fana wolon de sai jumale beje mel lafta nyinin kala jumale ngaje jumale lafta kuma do nyinin kala janne bette nga tambatu na konte kunda ngaje mo fulale be woto fana ma fantani amina be bulinde sai nga fulu dindu la bang nga amina nyinin ka amina lafta mo nyinin kala akodi alo bondaka munemu mera ukumo moide batunga mera ma fantasy ma ko no ma fanta lafta mune fala munemu koro koro enga afota nun tale mo kono bang ha koro korda bang elafta korda da nyinin kala bang ha aha sai atol menu bebe jan jumala lo munemu kordati House. is house batunga ta jaban kunda ngajube bang jaban kunda otonga mera batunga ba ke ba jaban jube ban kata tafara bulo gulinde ba ke ba munemu kordati House. womu bungolete ni womu bungolete bari hani kabi amang hani de ba hani ba ke ba ha yemem fo fana beta tale bungo fana be gele bari batum bang na binta jube bang fu binta si ma ko no bang binta munemu kordati binta kordalo ne bang aha oto batunga ta drame kunda ba ngaje lamin ya bulo wulin le nga lamin nyinin ka munemu kordati lamin compound aha ali alo ne munemu compound silang bari ale bulo ma lamin bari ale bulo ma ba ke ale bulo ma ba ke ba fana kata memfo bunjamalu wala kake compound fana de kordati kodi sai ngamira de mole beje ba mellafta nyinin karona silam be tentennal de kato sai tumo fele abita andun kuma ngamemfo molu bita nafilo fanalale sai be tentennale ngalamwe musalin dindi ke kubang musalin dindi ke kubang ni wonte nyemuta na yidden kiloli be larin Swedish kanwol to wala atinna fati kundan ko le toli a lonne yidden kilolu kala Swedish kanwol to nyame wala atinna ante fana nata kato damo beke ke ila mandin ka kanwoto isaje dindul menu ya lonko mawo den kilolu no Swedish kanwol wala fana si woden kilolu moy mandin ka kanwoto otomutum batunga musalin dindin keje bare Swedish county ka fale batunga jube banfo fati kundan kolu mole bale kono ba meñi den kilo no ban Swedish county ni la Senegal esa la no domande bang tabora ita to den kilo la no la ba ni la Senegal bare tabora antenga mera dite woden kilo no katu woto ka fo lila snigel acta de lila snigel acta de annasaya de antenga wala yele bandi ka kawto musalin dindi ke kubang musalin dindi ke kubang ni wonte nyemuta batunga lamu ya den kilo nyina al samu kodi sai ngalla moy musalin dindina musalin dindin ke kubang
den kilo diata la de musa den dindi ke kubang ike kubang ha bari dindi mulu ha kabirin tolbe dindin tumumenna talilla kuma tadade adi alo wotumo la dula jamal be jembe ni alon koy mankara mulu soto talilla wala mun to la karamutu wotumo la ha sanjano kono ni simon butala dron doli dinnol ka bori baada wutindi nata dimba dara tumudo akate duto koto waran namuna koto waran tumudo jemberon koto bari wotumo la suma ka boyi isaje dimba mutandi ni dimba mutandi doli dinnol ka kuru dimba dala bale ka tadimo lanye ha alla dulado dete nimmeni alon ka be diamola ma kawno kamali yale de isaje nimbota diamola arsi alla diamoron bodde terin wuddu talilla dula wala fana mun tul fana la karamudi katu min talilla la be talon talimo la wotu mun tul mu dindimo leti mawula kono talon mangula kono ta dati folo bari ikaje kanyi subolu fo manya femulu kunolu ha nin talilla la yo foton to ka gini ka nako jato waran nako samo nako minango dakoyo dul fana ka gini ka mude mu woti ha isaje aya fonye waranto yirolu fana anin fitolu anin nyamudu akawudu fana be fonye nayo fo ndoka taran lamoira ha wotu mon dolbuka safero keno bare kan hakilutu bakede nayo kumo men fo dron isaje nga hakilutu woto ninga nyininka ninga yo fonye ha beri nga wula kono ta dati tumo men nin tata wulo kono ninyayo fitolu je ani yirolu ni nyamudu kunulu anen subulu ninyi manya femulu ninyi je tumo men don ka fa ha to nyala talilla femu men fo wala mu nyinti isaje nga jube ha na to fana long silang wulo kono nin talilla talon la sai jannin ka janjang ha bita kunda tole isaje o kundar si dandiro ke andu kumata len kali dandiro lu fana keno ninga folo menna wolu ba dandiro kela kabo tang kilim fo tang doliye bo tang yeta muang doliye bo muang yeta tan saba doliye bo tan saba tan nani fo tan dulu fo jannin suwolu men bebe jang silang ba kala nyame na kuo dati folo ngaje jara ali ade alla dula afele mod bukari je sayim fang malo munekata alla silang inatale bari la dia mo bo deterin ka to beteri nyinin kala ye dandro ke kabo kilin kata fo tan jara silang ninga dandro ke fo nane dron yeta killing fulla saba nani killing Wala, Saba, Nani, Lulu, Wara, Wala, Say, Kononto, Han. Ano bulo majara wala mu atonyala. Jara wo dandro menke atonyala. Sai ngata bari Mariama ni jara wala be dandro ke. Ngabugo to sai ngata fu Fati kunda nkodu sai atolbe dandro kela kabo tang fumuang. Alla diamoron be deterine de fati kunda nkodu Sweden banko kang. Sai ale tolbe dandro kela mtebe dandro kela nani ale bo tang ale ta fumuang. Killing fulla saba nani. Tanin cling, tanin fulla, tanin saba, tanin nan. Tani lul, tani woro wala, tani kononto muang. Say. Tani say, tani kononto. Tani kononto muang. Yo, ada blokos wala fana. Ha, wala mu tonyala mu. Sai ngata 6 sekunda, bar 6 sekunda. Ila diamoron be deterine de 6 sekunda. Sa yete be bola muang yeta fo tansaba ninga dandro ke kabo na killing fo nani killing
fulla saba nani. Morning killing, morning fula, morning saba, morning nani, morning lulu, morning woro wala, morning say, morning kononton, tangning saba. Tan saba. Tan saba. Ali buloma sai ngata jabang kunda fana ngajube bang jabang kunda baralda di amro be deterinde de fadi abondi deterin fulo saje ngale moyi yo silan jabang kunda atolu babola tan sabade ta fo tan nani silan killing fulla saba nani No. tan saba nin killing Tan saba killing, tan fula, tan fula, tan saba lulu, tan saba wala, tan saba say, tan saba konoton, tan saba say, tan saba konoton. Tan nani. Tan hari buloma jabang kunda fana binta jabane bake ba jabanga ala baraka bake wul fana tata fo tan nani sai ngata drame kunda ba wul fana be bola tan nani yata fo tan lulu barale kana kandide ala ke killing saje sol be mo be samwe sai killing fulla saba nani Tanani fula, tanani saba, tanani nani, tanani lu, tanani wo, tanani rula, tanani say, tanani tanu. Hali bulu ma wul fana sai ngata ma fanta atefane amina wulbe konte kunda bari bayre wulu itolia dati itol labantan nalale nsi wolu bula ye dandro ke kabo kilin kata fo tandron isaje ning ameta domandin fana isaje atul fana sina na tenten saye ninga dandro ke fo kilin kata fo nane dron atul sa dati kilin fulla aleta fo tan saye kilin fulla saba nane Killing fulla saba nan wala. Ale buloma kati tolu nyine musinya fulanja uti nata jang bari nga fonyola killing isaje nin sunkaro botale ale sa kalamuta sa albe lamwe akadati kafole killing fulla saba nani lulu worowula sei kononto tang niye wono dron nin tango bota gie dron saye ibe mem fula dron ibe tango le fula dron ye kilin la kan bayri biri ye kilin wo fo kabo kilin fo tang saye ba fula tannin kilin tannin fula tannin saba tannin nani tannin lulu tannin woro tannin worowula tannin sei tannin kononto muwang ni kilin no dron kabo kilin kata fo kononto dron wotori be kana sone ala bari ni sunkaro botala ngalon ko atulu ali hakilo diata nyame atulu be nyimbe no lale sai biri su tale lalu botala kulbe botala jannin ka janjang wulo kono fitale bege waranto yiro u fito nyin ate ay to sabale soto ka fae ali wa to lonne bang Mama kunkoy. yo jumale ofo jumale ko mama kunkoy jaban kunda ale bulo ko ti yo atodo dum kankana ale bulo ko si lamine atodo dum Jambo. Yirwa jambo yo to nyalamu kodi nyinyin to sabodo nyin kumata bakede bari mina na to dolle fana nyinila wulo kono mendo fana longo
ali la moy silande tali lalbe kering aning ali tali labe kera ali nyantala ali yede folo ali ya moy menka fo kodi sai minana murla wulo ko nin sunkaro botala be kala yiri dolu fana fola anin fitolu bari sai ning mama kunkoyo dole ali a tolon fita kilule to munyin to sabo beti kankanamo yirwa jambo anin mama kunkoyo sai tali lala be duwala dindingulu be fenne be wulo kono e ka silang oton sani sa tali mala kodi alala biya marono bu nettering ali kalin jabi sai yo ninko seje ku seje menko fenne be wulo to e kafaye kankana ngo alamale kungo kanala seje ku seje menko fenne benyi wuloto e kafaye yiriwa jambo alamali yiriwala seje ku seje menko fenne benyi wuloto Isafaye mama kunkwe alamale kungo koila ndebe duwala dindingulu beye alamale kungulu kanala nale kungulu kanata alamale be yiriwala nale yiriwata alamale kebaya baba ke farisiya sanji kemeti alifana kungu beye koyi saje alifana kalita lungulla ali dingoliye ali mamarungulu ali mumurungulu aning ali tulumutule silam be menkela nga sona mariama keje katu kacha be dia din telefon nga tenten kacha la bare nga fali ne de sunkaro le kana andu sunkaro bi mo jamal le bita dulalo to yeta na filo la je andu o kamela de janne molbe muranan suwo kono walatinna bari mbe duwala sunkaro fele mbe dunna kono sama alamanga dunga kono anin kaira nga finta kono anin kaira atolu to menu be alonko be dunia fanna be la menu be la moy kanten mbe duwala jang subanta bala talilla wurara man talilla be duwala sunkaro nga sunkaira kono nga bankaira kono sallu fana isaje butu sinana nin sunkaro botala sinana murna andu be duwala fana ma mawnu be dulale men be to alama tenkon sambal nange e ka fa nyaadi amina andu kelolu be dulale men to alama kayro sambal na woto e ka fa nyaadi andu kurawnu be dulale men fana to anin jankaro alama kende sambal na wodulale fana to kodi yo silang satolu be silangata suwo su kono ngaju be jumalle be je janne be janjanna ali safo jumalle be suwo su kono nsale tofo no bara beta ta ali fon kala ali fon tofo andu modol men be sudol fana kono ali sakata al damal kan nyoto moy ali nyoni suwo su sa don jumalle be je saye hani kabi ninga folo drame kunda bala membe dame kunda ba me alonko abe Birmingham UK na jube jumalle be to tariya nyama dron Lamin drame ale buloko si woni juma kausu drame ale buloko si woni juma Fatima drame ale buloko si Fatima Lamine anin kausu wole be drame kunda ba akuma tali along jumal be su juma kono isa jalda mal fana sama na le benta dron al sinyo sute al sinyo tolong sai nin tata fo jaban kunda jumal be jaban kunda Icheba binta jaban al buloma jaban kunda binta jaban woni juma keba jaban al buloma o fana kodi sai ngata fo 6 sekunda nkulu jumale be 6 sekunda
Hawa Sise. Hawa Sise ale buloma Hawa Sise yannim betambila Sise kundankolu wol fana be Manchester le UK ge butun jaban kundankolu wol fana be Leeds de UK bari woni jumale be Sise kunda Abdulatif Sise ale buloma sai ngabori ngatafo Sweden fana na jube jumale be Fati Kunda Mariama Fati ale buloma Mariama Fati ni jumale be Fati Kunda Tabora Fati yo ale buloma Tabora Fati sai nimbo to ton sita drame kundandi wol fana be Birmingham le ngaju be jumale be drame kundandi Mariama drame ale buloko si Mariama ni jumale be drame kundandi Jare drame bari ngadole fana moy jede jumale moti Mustafa Drame ale buloma andum jumale be nyemba simoto Uncle Grandad wiye ba wiye be woto fana ale buloma ba wiye fana e sai jumale kadiyamu temen kadiyamu jumale munteti Bakeba ale buloma ba keba fana na le buloko si ba keba fana kama diale de dindimulu silang na sona Mariama Keje isaje butun nimmanso karafa fengolu tumbulu zina na murna sunkar kola bari ale kana nyina de nimmendu be suwo kono de masi lungulu nyunyon tumolu ning albe television o dala menu nya soto keno na ali television o yele dron na kacha koto lu menu je albe kallawlu fana jelale bari saye na sona Mariama Keje Sona Mariama dindum be batukan sayen iko nyadi Sona Mariama janne be janjana yo suko edia ana mafano nyi makela baraka Sona Mariama dindino balanta bana faeluda Sona ala baraka kodi masi kote ala baraka kodi masi kote wolum ale sisi dro kaja koto lu be tabida ale be wole li jela bari min sukaro bota da dro no pura nan ko fanale dinde no be madiare ni woto da ka madiare ala baraka Sona